Wala ginaalagi monkey. Hi. Hello. Naman yun. Luy, Uy. baby. Hindi ka balbalihon. Ay. Terus monkey oh. Hmm? Tanaw. Uy, Mami ba na dako na kayo ng screen. Bigyan ka mulingin ako. Uy. Grabe na dyan na ba? Hi. Si Platan Mami. naman taoy. Mami, hi. Mami. Hi, Loy. Nago, Hi, ikaw? Ako masudlo man lagi sa banana lagi gikaw unggoy. Muy. Hi, Loy. Muy ka? Muy kuno ka. Loy. Ay. Amang ka? Ya monkey. Hello, wow. So, tayo sleeper, be. Maigo na ni may sleeper? Di pa. Luab-luab. Gay. Mabalibay pa yung sikang, malabog. Kamay mo, tiin, Loy, oy. Loy. Hi, Loy. Tapos di mo lang yung cellphone, no? Wag kita ni pildi kita perminti sa kaso, ani ba? Na mami oh, man naman. Tira oh, mami Ito. oh. Ulag ni, muna po, sus, ginoo ko na po kuno mon. Loy. Ito. Mami babay. Ba. Hi mami sida. Hi. Hi mami. Hi. Tansuy. Ako na yung sleeper, be. Be, give di. Paano sa mami? Give sleeper di. Sleeper. Na mo sleeper. Give bam taw. So mami na. Itan. Tansuy. Tansuy. Itan. Itan Kurt. Mami. Ay, Loy. So, sige, bali-bali, oh. Ama nang buwan, lizard. Babago na akong studio. Lizard, Loy. Sige na siya, pa-disturbo lagi, oh. Basta magtanaw TV, oh. Sas. Di ba biloko? Tarawara. Pamilok po, siguro, no? Di mamilok. Uy. Wala, ni Miming. Mimi. Ni Miming. Dara mo. Hamangkat. Dara. Hamangkat. Mami. Hamangkat. Just nong, gitu. Kita. Tara na. Abot sa TV raw. Itan. Itan. Hi, Loy. Loy. Give ko na mami kiosk. Ay, mga sleeper. Give Be, ako na yung sleeper, de. Di man yung igo. Be. Ako na, be. Ako mami, tagaya. Ako may tagaya. Ako na, de. Nagihuli magka. Atag mami, toro mami, oh. Give mami ka. Ako man, imong tagaan di man ako nangayo. Mami, ma. Nagit na kaloy, nagkaw na mo pa? Mana? Akin na dudong mana. Ikaw na ni dudong dai. Mana? Tansoy, tsada kay napay tansoy ah. Luy. Niatras na yung buhok Luy oh. Angas no tanan Luy. Huh? Mami? Give mami. Itan. Give mami na ako. Sirni mo ba? Ano, atag mami. Be, ako na de. Oh, ya, kay ka mag-star oh, Toast TV oh. Twinkle. Kanta be? Oh, give mami ka. Kanta. Give mami. Ika kalag. Hangin, Loy. Narami din eh. Hangin. Dili kalaag ang laagan. Pamikatiwas panilig silong, hugaw kayo. Hala, Luy.
Iton ko. Tan. Hi, mami. Di Hmm? lagi ba sugot niyo? Hi, mami ba? Gabi na dyan na ba? Ano kay kasako na kuloy? Hi, mami ba? Ana, oh, hi, mami. Ana. Oh, hi, mami. Kabot ni. Hi. Ba, hi, Ano? mami. Ana, oh. Oh. Dito Oh, dyan hi, do? mami. Di ako Hi, na di. mami. Give me, mami, slipper, be. Give, imo, siot mo slipper. Daw. Katong black niya pa din niya, maigo. Di pa pa, me. Luag pa sa iyong tiil. Dako mo kayo. Gamay man yung tiil. Katong itom? Ano ba niya? Ato pa, wakabit pa yun to. Hi, Loy. Loy, Loy. Eh, Ako so, ang sleep na sinilas. kakaroon na. Mag-sleep na ikaw, ha? Ayaw, ayaw. Bebe, ako rin kuha ang sinilas. Oh, nara. Maigo gini mong ulo, anak taguktok, gina ba? Tagukot ng ulo, iko na. Ay, hilakay. Dito kayo. Ini, pamami. Pamami. Hi, Loy. Yan to sukod ng sinilas, oh. Loy, Loy, Loy. Dance, Loy. Dance, Loy. Ay. Hmm? Bago Ito mo ba? sila.